πέντε κυσελόις βεντρουγνέμπα, θα τκάνε πουτκάζι προλαζίλι σου πρέτ να σεξάστα ελισχτά, σούστρσε θα κρίζα ποτά μεν ηχό βραζά, ουπλακάν οξούμρακα. Γερλίσμα σε, ουδαζε ο νάσιχ δακλοπεν ηχό τσίου, μπίλισμα οι εδίνοι, οι σάμοι, непрегледни и непрепознати. Пружали смо руки према тишини наше гласа, журећи ка провалију који смо нашли у точиште, ћврсте темеље оно што је изникло, нарасло и прерасло сва наша очекивања. Али тко и што се може очекивати од љубави? Колико треба давати da se ne osjećamo prevareni, koliko uzimati da ne budemo uskraćeni, kako pokazivati ono što se ne vide i na koji način sakriti crvenilo obraza i pakleni sjaj očima od zatiženih pogleda prolaznosti, gdje susreti se ukrase naše duše kada su nam grudi pune nadanja, srce ispunjeno očekivanjima. Kako doći do samih sebe, kada su meni bliže nego sebi? Kada sam u tebi više nego što mi ima u meni? Kako snove pretočiti u javu? Kada su nam snovi rane na oltar izgubljenosti, a mi u visinama utopljeni u isti trag? Najdraža moja.